members khan, sob manu bhal ase na? Ami bishi din ami video upload kura nai, more than a week nishina ami video upload kura nai. Ami reason toh ki ase koile toh ami etu reason toh koi dibole mon ase. Ami Friday to Sunday ami Kishai bosti te thakishe, for revival camp te thakishe. Tate Friday to Sunday tak tate ami camp te thaki kena aro Sunday thik ami khan rati te ahibo thakishe hoile bi ami khan ahibo para nai, hoile bi ami Monday te morning te ahishe. Monday para aro Thursday tak loi kena ghor te busy thakishe, kauri ghor aro urine sheet khan banai thakishe. Aro ami unfortunately ami joint bimar aro matha bukhar ulai thakishe aro chest te bimar thakishe aro pet bikhai thakishe. Etu khan sob milai kena ami ekibar hilibole tak bi napari kena ami Thursday para loi kena ami Saturday tak bishi takat nathaka hoi jai thakishe. Hoile bi manu nishina ami ketia bimar hoile bi ami ephale ephale ami treatment bera nai. Aro bera bole bi ami laga takat para bi para nai. Hoile bi ami toh bishi bhag etu padlock, etu ami laga favorite dawai nishina, dawai ekta nishina ase. Etu padlock etu ketia khabo olop relief pabo. Aro etu khai kena olop ekta takat di dibo. Aro bhat toh eman khaile toh hoishe. Etu para pet phote. Aro mukbang banabole toh upai hi nai. Mukbang banaise koile ami jani ase, moi eman toh khai thaki. Ekbar hoile bi, manu se duibar nahoile bi, ami eman tak toh ami khai thaki. Etu para toh eman halise koile toh hoishe. Ami khabole napara hoi jai. Etu nishina ami eneka thakishe moi la history toh. But anyway, aji tak bi ami eman toh khao toh recover hua nai. Etu para biswas ase, apni khan bi moi nimite prayer toh support kuri dibo koi kena moi bi biswas ase. Etia toh ami kali porson para loi kena toh ami mukbang toh banai thakibo aro upload kuri thakibo aro every Sunday ami Bible te relate kuri kena ami Bible kotha relate kuri kena kotha kowa toh ami etu bi tak bi para nai. So anyway, apni khan moi biswas ase, moi ke maaf kuri dibi aro biya napabi. Next time log kuribo. Thik ase, bye.